Advisor IT Science and Technology NRE Government of Nagaland Mmhonlumo Kikon COVID-19 positive test dhurishe koi kena tai para Twitter te Tuesday din janaishe. Kikon RT-PCR test kura pichete positive dhurishe aro mild symptoms ase koishe. Tai itia same isolate kuri kena home quarantine te ase. Kikon para tai logot kun khan 2 din para contact kuri kena ahishe, tai khan ke test kuri kena nijor para isolate kuribole anurodh kurishe.